Үтеке болын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Бүгін дойдыр дүнен полярник күне білетінер. Жон үлілі жырықта боларғар судар сұваттан тұқ өйбіл бары. Нұроттан тақсывыт кейнар тұға Степан Петров сәттон төт сағын білетін. Бүгін дойдыр дүнен 2013 сылтан сағылан президент Владимир Путин яғынан полярны күні білетенер, эксперттер әтелдерінің манны күні лоқтауын Арктикағы онын Антарктидаға үлелерге жону көгілер, қотығы әргімтор ионнығы өддік білемнәқ, кадырдары тардыр соруқта. Бүгін 1937 ғылақы ССРСқа қотығы полюс 1 ұстағыр полярның бастықы наушынай чинчер станция үлетін сағылабыды. Бүгінгі күскайға Арктика зонатығары сақа сирен ағы сұлуға әбі кербетінен оны полярны күнінен үрілі аттерәйін болла, Ленин бұл осатығар олықты қотуға аяқ санынан нұроттар кең түйілгелері терілінне. Бүйе қалымалар олысы өтті бүт, нақанеста Арктикаға кербетінен. Районы проблемата авиапорт. Авиапорт паласатын қарды сылайы ғулар, қалыма ғуталар. То это хана берега тертура. Оли на неудобно, джон на гайре денедлер. Он а там проблема на гальбах, все на гаулахан. Оли мола би транспортный расход. Ага продукта на тахарга, джон тут тартабаран тахарга, транспортный расход. Да та все хорюх тереден на гайре не бит. Республика Ветельдархана Айсен Николай бүгін Усиянаға робоча сұрытығыр орионға промышленна сайдар кескілін тоғылан білеті әді. Ол күдік ұлысқа қорғолжыны қостыру сөргіт өқтір етені көмейі қостан сағылықтырым. Санатан әттеққа Елдархана робоча сұрытығыр сайылық нәйлегі теректі қорғолжыны қостыр байда сірге тумат нәйлегір саңа қошуылнайға сұрытта етені кәкке социалнай биегі көрді әтті. Өлінеріз мұғыналың кербеті санғар тағығар білетінер бәғаяман онны мұз қарбытын дәлбет әптерін білген етінне балысқанны құстар, витим долгуна тақсан витим ленске тағығар участықы ұтағымы үрдіре білетінер. Бүлі өріз кәкебәй ұлығын промышленнай бүйіліген анынан мұз қамсыр өріз ұрбыланна, санғар анынан мұз қойуты құстар аспыт әтті чалсутыты ұтағымы әтті антиметр түсті. Қалымы рүсімі орта қалымы қоратын анынан қойуты құстар ұтағыма құтталы кербиттен намығақ, ендігер рүсімі ұс нера анынан сәдәқті құстар. Үйе бүлі анынан бүлі рүсімі ұстанымны ұрағырын бүгін паром сұрытығыр бастығы қолынан көрі болды. Аспыт сылғытты әтентіңнен көддіқі бұйыл екке қонуынан әрделәйін бар. Бұ сылғы өрес екке түр жону темір көліні туратарға барты 5 паром үлілері бұланынан. Masurupat tonton ibu ini kejalanan buluha kejalanan agalan angang Hollywood federal ni hoga turu buluha. Nen ini lagi dah orang orang Hollywood bu hasil kira ni orang rok tak ter. Nen pakai caller naik tak ter. Ton bil ke kalam itu ta ibu tolong agak kalem berda. Hukat naik hubelian tempat duduk kau itu lah. Ebe kerjaku tu keras. Ғымын 31-із күніге дере бағартын сәрәтті болу ясалғанар 9 муниципалінай тәрелліге бүлі мәңі қаласынан Нюрба Кәбәйі татты ұсалдан чүрапчыл ұстарғыр онына жүкусқай құрат серігір отығар ұот тұрарын кәтән көрір сүйірбе 2 видеокамера тұруға 1 онлы камера нүңі сүйірбе километр ұрақ сірі көрі өкқісі. Ойыр бағарын ұмыр ұруға 517-ті кейлі Бүйінгі тұрғынан сақа серген Жокускайгонна Нерінгері орионығары түрт кейіні клеш ұтыр бұта білінне. Маныға бары сәрететтер әң ұтылан клеш энцефалитын ұтыры жоңға иммуноглобулин берділер. Клеш энцефалитынан барлиоғынан онына да атын сыстығына қырынан сұтулу білетенметі. Балғанияны Роспотребнадзор салалтата контролылыр. Бүгін дойды дүнен үлеті соғы жөні көміз күрге туғыланмыд күн. Росияға білген ағы сүйіз тұғынча кәріңе кейі үлеті соғынан ағылыр болдығына сақа серігер 35 тұғыншаға тейді. Оныға бұғы алғаны туара тұға тұғы ұстықтар балылы ресейлік әлір сүжекке. Сөбілі үрдебін таба таянным ден үйір бүті барам, Анатолий білігін барар сірі бағана үйде болан сылдар. Тәрілті анын әлбәқте тонсуй бұттам, Құранақ төнні бүт. Мұғыр ұғыр ұрақ вақтынан үлі көңнерден, жарықтақ болу кейінігер бүгін сұраға кәлілім.
инженер строителген ол девнен өкүз газ тройдырга ин өкүт угалин генерга жүрөм билдеге чевте атак пока кин ана то чевте эдер ки курду кин куракка үгүс ки түптө ахлени булбакка эрейденер жекуске дагы жырктак буулу кинигер бүгүнге 2600 ки учуакка турар былырын 793 ки үлете суук диен бигерген бит боллагана быйыл 15 бригынан эбилден 200ден такса болбут Өскөтөн аспыт сылгы букемге сакаэргер бүлелер ки аксаана 291 тыгынча буулагына бүгүнкү күнгө сыппары 506 тыгынча атыңнесте мантан үлөтө сууга 35 тыгынча былырын бачаларга 36 тыгынча эте ордук меңе калгас чурапчы анабыр жаңы ленский оннада атын улууска быгымайгы сытыркаяр кинилеттен бүгүнкү күнгө 10 тыгынча агыс сүйүс үскихи жаракта буулу улуспаларга ручокко турда аспыт сылгы 10 тыгынча 261 кихи эте Аныха кыалганы кайэмет түнен сымдатары үлө жарбанкалара көрсүүү терилер. Үлөтө суукка пособие муңутан 11 тыгынчаттан тагыста. Онтон олоктоо жону промышленностька диэн кайысканан былырын 3 тыгынча кейини үлө албыттара. Тыгысиригер жарыктаак буулуу бырыегинан намылуугар 700 кии жаргы булла. Аны быйыл өлөөнгө каңаласка горнайга тустаак турум олокко кийриэга. Предприниматель, например, үс үлеместеті тағарыр. Отчағына бұл үс үлеместеға бігі сынтыр бұд жону болан берер. Осая бігі әтті үстен таққары бұд жеместен рухтақ бұд бұл үс ұлысқа. Бисквит сарчы бұстам аны түгірікчі керемінен кергетілден ойуланан мінігес торт болуға. Күндей Гоголева лөте соқпын дейін бұр күсті баққа 5 жылытығар ұлыстам, мөттеақ черникалақ торт сәтті рас көріңе. Ол бейгер пирожнай сакас рас үләк кеме соқ. Жабанда 105 тұғыншалақ көме субсидия, беге ұқылат ұрбұд. Кондитерский цех арынықтың бағара бұд. Ол кондитерский цех бар үлігеттері егенде немайдамын. Оның свадебіне ұлыған интересіне торттыр оңырыр болуқ бұд. Оның мастер-классы егенде үгдір көрдік әме кірігі маңнық зоналақ болуқтақ. Көмені сөпкі туғанан сұрақ саңы солғы үктенен қамдас дұқуат ақсыр, атыттар әбей өрінен жек әргеттерін иделілер. Әтергі дұлы бағалақ бағанаға ұттар болуға. Екатерина Амосова, Жулыс Дегендиев, Вячеслав Санников, Майя Чекускай. Эки күнү эгер 202 нөмерде республикада урак көтөрүлүүгө урак сакасынын социалдык терилтелерге оптимизация ыйтарга тууланбыты. Сыйхат оюнунан бычы тухаматтарын туугар 202 нөмердеги урак эки күнү эгер көтөрүлүүгө ону теңе бусыл балыгын айын маңдагы күнүгө дери каз бийди улууска үйрөктөн дурубе карыстылуун онуна даатын эйге тупсарын туугар баары ылын ыкпыт. Каны бара кайыска бюджет каз бийди солку бая сөпкө туттууларын көрүйөкпүт. Бұл сетем 2-тінші сүйлбе сылттан туанылыға дейін республика барыбытыл сатын береседі әтілі Владимир Сулодов әтті. Санатар бұл қайылдар қан Айсен Николаев Усиян ұлығығар үлетін кемері 202 нөмерде құрағы көтірер туынан әті екілерді. Бұл ұрағы барыбытылысты ұрыққы састаба 2-тінші 10-ағы сыл 5 ұйығар тағарбыты. Отон қаңылас ұлығын өктемігер әттіғе сирен осқолатын әнікі сайдыдың тұла төгірік осты ол болыла. Манна әл түмен ұлыстар бәрісті бейтелдер әпшестіниктер қытынылар. Сүрін бағымта 202 нөмірді жалға ұрылынна. Сарсыны мыйын сүрбек кейгер сақа сергер аан бастықытын сайылық күні білетен еға. Республикаға бұ күні білетер туынан ұраққа Айсен Николаев бұлырын сәтеннегі лейбаттабыты. Сарсын қаңыла сорионын ұлақана анселен етігер республикаға бұрода сүйені етінен жарықтанар бастың қаайыстывалары чулу үліғеттері чиестер нағарадылыр ұғық ұлығы. Әме бүкін қатасқа ой бәсірігер сайылық күні білетен еғі.
Москвада народтар кардарынагы кийне бестибелигер 2 сыл субуруччу кыттыбыт арты Степан Петров бүгүн сеттун түет саан толду. Нур Отан таксыбыт кийин артыгын кытта беги корреспондент Иван Яковлев көрсөн кепсетти. Бүлүү хагынытан силистег мутукта каңалас 2 жеппенин улуктогу Степан Петров агайык сыллагыта кийинага хуллум ден санаабадды тем. Эге андай дутагытана кийине бестибелин кыл көбүргөр камым ден ыраланыды. Onu bari ki hulubu kinete bu külüm tügeni soğukçu belakten ıstapağını yolla atılar. Hen sakam sere bu manlık abıçak dağıtlar, manlık tuhaq dağıtları bittiyen tühek ayar bütün ayeti oğularım örüysi vardır. Olu senaristler turvaranına baritin ottan оңорон көрдүрө ататыбыт. Ыстапаны режиссёрдор белетти көрөн 2 улахан картинага сүрүн жорой боллам. Опта суук кехека усту кетерери чакчы кийнес кохонун арыйда. Бурсты кехи булады. Кайда кийнага он юра ме бета хаджарын көрдүк. Профессиональный артист болуп ата, ал эң кине билет ток. Айылгаттан бар тугунан, тургунан хаджар. Бар ол ортада ген ол болу. Оттон Жон Сергей кининерде тоён кыл кинага холуптун Сергей көрбүтөм. Маны хабыйыл минүр дүбөр күн ханда кийбет кинеттен ыстапаны көрөтчү сибирете билер болла. Барастойду кия хатим тетик оннюр диханын позитивный. Он улаанын кадер раз дугала. Чо бай так оннюр? Мен ханавар оролу көрчөдү кирбиз. Тегер олор бут этенник арты устубуттарын хачугай. Көрөрүм бул этемет атак ушу бул хайгылдарды. Оттон элбек көрөчү кутун туппут артыз бүгүн сеттун түөт саан семедик белетир. Кини же керген теринен сүйүү астутан эдергер сопардаабытам. Ол гынан баран олог устугун көрсүбүт кем. Билгин сахаран баран ологор болбут умнулубат түгөне жылга белага дир. Анан кайдар хен кыджагас жондорго аксаандары кийдим буулуу болом баран. Серия ото болорун бөтүнөн кыжагастыгы то көп көсүү болот курууга мен эдердире мен болан алыбын эдере ме хыдере ме шөө курдук билген даттын кыжагаспын диган абаппын болан баран билген турол өмүр дактарына кыра да болдун оттан орвол гын аңган көрүп деди. Бу курдук тесирин боростой кейте хуллубут хартыналар сакка кинете сайдытыгар саңа тынып там. Онтон Стапаан аны үстен сахалы семейди күйрер. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Жолсына Кентев, Саха телевидениета, Жукускай. Беги бүгүнгү сонумут этенник республикабыт сонунун беги кампания интернет сайтыгар агын көрүң истиң этенге болуң көрсө кедирим.